hpang e hpa baw byin na ngu hpe grai nan myit tsang ai majaw, dai ni ngu ai ten hta galaw lu na lam ni hpe hkalut kau ai ten ni law law rai nga. Ngwi pyaw kabu gara ai jahpawt manap rai u ga law. Dai jahpawt anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e, shani shagu Yehowa hta kabu nna awng nga ga, ngu ai ga baw npu hta e, jawm myit mang sa wa ga. Shawng ningnan e chyum daw hpe hti na re, Shakawn Kungdawn daw kaba 118 kaji 24. Dai ni gaw Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai, dai hta e anhte kabu nna awng nga ga. Ndai chyum daw hta e yu dat ai shaloi, anhte dai ni ngu ai aten gaw, Karai Kasang kaw na rai nga ai, nga na tsun da, Karai Kasang jaw ya nhtoi re, dai kaw e anhte ni gaw galoi mung kabu gara na, awng nga ga, nga i, ndai lam hpe e tsun da ai hpe mu lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni ngu ai nhtoi gaw Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai chyeju kumhpa rai nga ai. Anhte kumhpa langai mi hpe hkam la ai hkying ten hta, shawng ningnan e anhte galaw chye ai gaw, jaw ya ai wa hpe e chyeju dum ai, ngut ai hpang, dai kumhpa hpe anhte ni hpaw let e, ndai kumhpa hpe e anhte sak hkrung lam hta e jai lang akyu sharawng ai lam hpe galaw ai hku re. Dai hte maren sha, dai ni ngu ai ten hpe e jaw ya ai, Karai Kasang hpe anhte ni gaw chyeju shakawn ai hte rau, shi jaw ya ai kumhpa rai nga ai, dai ni ngu ai ten hpe anhte ni gaw, kaja ai hku, hkrak ai hku, shi ra tsaw awng sharawng ai hku na anhte gaw, jai lang sa wa ra ga ai. Ndai kaw e mungga hkaw tsun ai sara langai mi, tsun da ai hta e, ngai na prat hta, da shani shagu, aten shagu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kabu gara sak hkrung lu na hpe shakut ai. Rai tim, grai yak ai hte, grai galu ai hkrun lam hkawm nga ai zawn hkam sha nga ai. Hpa majaw nga yang, ngai gaw masing gran ai wa, i English hku na gaw planner nga na tsun da ai, masing gran ai wa re majaw re nga, hpa majaw nga jang, shi hku na da grai sadi ai rai timung, shi dai ni na matu ya ten hta e asak hkrung nga ai rai timung, shi hpang e hpa galaw na ngu hpe kalang ta shi na myit hta dai hpe wa dum dat nna, n dum shami rai na masing wa gran mat ai lam ni galaw chye ai nga, dai shaloi gaw, hpang na lam hpe myit dat ai shaloi gaw, dai ni ya ten hpe shi hkrak ai hku kaja ai hku na, jai lang ai lam hpe e, hkalut kau chye ai aten ni law law re nga na shi tsun dan ga ai hku re. Ndai zawn sha, anhte ni law malawng mung, kalang na amu kyin ai majaw mung, lam amyu myu a majaw mung, anhte dai ni na ten hta, ya ten hpe anhte ni, ya ten hta kabu gara, awng nga na n dum ai ni rai chye, byin chye ga ai hku re. Dai ni na ten, ya ten hpe anhte ni gaw, manu shadan ai hte e, ndai, dai hta e kabu gara nga na hpe n dum ai majaw, kalang lang anhte dinghku kata hta yu dat ai shaloi, anhte kashu kasha ni shani shagu gara hku kaba wa ai hpe mung anhte gaw, n mu dat ai lam ni mung law law rai nga ai. Grau na gaw anhte kasha kaji ni lu ai ni gaw, anhte ma ni e, ndai lam hkawm wa hkying ten, ga nnan shaga wa hkying ten hta, shani shagu shanhte na galu kaba wa ai lam gaw mauhpa rai nga ai, ga shaga ten hta grai, tsawra na zawn rai i, galaw ai lam ni mung tsawra na zawn rai re, rai timung, anhte kanu kawa ni kyin ai majaw, anhte gaw dai ma ni na shani shagu na aten, anhte na lu la ai shani shagu na aten hpe e, atsawm sha n jai lang ai a majaw, anhte ma ni a galu kaba wa ai lam ni hpe mung, hkalut kau ai ten ni law law anhte hta e, byin chye wa hku re. Dai re majaw, anhte ni gaw, ndai Chyum daw hta shadum da ai hta e, ndai Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai, nga i, dai re majaw, dai ni na ten hta anhte ni gaw kabu gara awng nga ra ga ai, nga na tsun ai. Matut na mung, anhte kalang lang anhte ndai, tinang na nta masha ni hte e aten jaw na i, ngu jang, tinang na htingbu dinghpyen ni hte e aten jaw na, dai ni ngu ai shani hpe manu shadan let e, asak hkrung na matu mung, kalang lang anhte ni hta e, n galaw lu ai ten ni law law rai nga hku re. Dai re majaw, anhte kalang mi bai dum lu na lam gaw, Karai Kasang gaw anhte ni, dai ni ngu ai ten hpe manu shadan ai hku na asak hkrung na lam hta e, anhte dinghku nta masha ni hte aten jaw na lam i, htingbu htingpyen ni, wuhpung wuhpawng na masha ni hte aten la nna asak hkrung ai lam mung, ndai, dai ni ngu ai aten hpe manu shadan na jai lang ai lam hta mung, dai lam mung langai rai nga ai hku re. Anhte na sak hkrung lam gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju chyeju kumhpa rai nga ai. Ndai sak hkrung lam hpe e, ndai myit malai lu ai lam i, myit n dik ai lam ni hta anhte gaw n gaw gap ai sha, kabu gara ai lam ni hte anhte ni gaw gaw gap la ra nga ai. Myit dai ma ni na lam hpe tsun ai shaloi gaw, kalang lang anhte ma ni a galu kaba wa lam ni hpe anhte aten jaw nna i, n mu mada wa aten hta hpang e gaw, anhte myit malai lu ai lam ni, shabyin ai lam ni byin wa chye ai majaw, ya anhte ma ni ngu gaw shani shagu rawt galu kaba wa ai ni re hte maren, anhte ma ni hpe mung shani shagu na aten hpe i, anhte ni jai lang let e, atsawm sha ma ni a galu kaba wa lam hpe mung mu chye ra ai, ngu na ndai gaw i ga shadawn langai mi jaw ai lam re hku re. Ndai gaw e, Shawlumon hkawhkam wa gaw ndai Hpaji Ningli daw kaba 2 kaji 24 hta e, anhte galaw lu ai kaja htum ai amu gaw lu lu sha sha hte, anhte galaw la ai amu hta kabu gara na lam sha rai nga ai. Timung, dai pyi Karai Kasang kaw na rai nga ai hpe ngai dum hprang nga ai, nga na tsun da. Ndai gaw shi hpa baw tsun na ta nga jang, anhte na sak hkrung lam hta e kaja htum amu gaw hpa baw i nga jang, lu lu sha sha hte, ndai tinang galaw, kabu gara na lam i, lu ai sha ai ngu ai hta, anhte na sak hkrung lam lani mi tup hta galaw ai shaloi gaw, lu na sha na aten gaw, anhte na matu gaw pyaw htik htum aten rai nga ai, pyaw htum ai aten ni rai nga ai. Ngut ai hpang lahkawng hku na gaw, ndai magam bungli, tinang galaw nga magam bungli hta e kabu gara nga na matu shi tsun ai. Ndai zawn re galaw lu ai ni gaw kadai ni re ta nga jang, Karai Kasang a kasha ni, i, Karai Kasang a masha ni sha re nga. Ngut ai hpang ndai zawn re galaw lu ai lam mung, Karai Kasang kaw na re ai lam, i, ndai hpe e tsun da ai hku re. Ndai gaw e, ndai lu lu sha sha hte sha aten shama na, i, hpang na matu n hkyen ra ai dai hpe tsun mayu ai n re sha, ndai gaw shi tsun mayu lam gaw hpa baw i nga jang, dai ni ngu ai lu la ai shaman chyeju, dai ni ngu ai ya ten hpe e manu shadan nna, pyaw kabu gara ai hte sak hkrung na i, dai hpe e shi gaw madung tsun mayu ai lam hpe e mu lu ai hku re. Dai ni ngu ai ya ten hpe Karai Kasang kaw na lu la ai hpe anhte ni gaw chyeju shakawn let, ya ten hta anhte ni gaw, ya ten a matu asak hkrung na i, ya ten hta kabu gara awng na lam hpe e shi tsun mayu ai lam hpe e mu lu ai hku re. Dai ni ngu ai gaw anhte Karai Kasang kaw na anhte hpe jaw ya ai, chyeju kumhpa re ai, Karai Kasang gaw anhte a matu tawn da ya ai re. Dai ni ngu ai shani hta anhte galaw ra ai lam ni hpe hkrak galaw na byin ai lam mahkra hpe anhte hkam sharang ai hte, anhte galaw kumhpai asak hkrung ra nga ga ai. Anhte dai ni ngu ai aten hta e myit daw mat ai lam, myit daw mat ai hku na sak hkrung ai n re sha, dai ni ngu ai aten hpe kabu gara ai hte sak hkrung ai hta sha n ga, ndai dai ni na aten hta anhte kabu gara ai hte sak hkrung lu ai shaloi gaw, n-gun ningnan bai ban la lu let e, hpawt ni ngu ai aten hpe anhte ni hkam kaja ai hte myit pyaw ai hte bai tawt lai sa wa lu na matu, n-gun jahting la ai shani mung rai nga ai hpe anhte ni gaw dum ra ai. Matut nna mung anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni re hte maren, Karai Kasang gaw anhte ni hpe shi n hkam jan lu ai gung alau lam ni hpe n hkrum shangun ai, nga na tsun da ai. Kalang lang anhte ni gaw, ndai hpang e hpa baw byin na ngu hpe grai nan myit tsang ai majaw, dai ni ngu ai mai kaja lam i, dai ni ngu ai ten hta galaw lu na lam ni hpe hkalut kau ai ten ni law law rai nga ai. Dai shaloi gaw anhte dum ra ai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe n hkam jan lu ai agung alau shi n hkrum katut shangun ai, nga na 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 13 hta e shi n-gun jaw da ai hku re. Dai re majaw, hpawt ni na matu myit tsang ai hte i, dai ni na manu dan ai shani hpe anhte ni gaw n mai hkalut kau ai hku re. Ndai Roma daw kaba 8 kaji 28 hta mung, Karai Kasang hpe tsawra nna shi a shatawng shada da ai hte maren, shaga la hkrum ai ni a matu mara, yawng mayawng hta mai kaja ai lam byin wa u ga, Karai Kasang gaw shanhte hte rau amu galaw nga ai hpe anhte chye ga ai, nga na tsun da ai hku re. Ndai gaw e, Karai Kasang gaw shi tsawra ai hte shaga la ai, dai gaw anhte shi a kashu kasha ni, anhte kamsham sai, anhte hpung masha ni yawng rai nga ai hku re. Anhte sak hkrung lam hta shi hpe kamsham sai kashu kasha ni a matu, Karai Kasang gaw galoi mung yawng mayawng hta mai kaja lam byin na matu sha shi gaw ra sharawng ai lam re ai hpe nang kaw e tsun da ai hku re ai. Ngut ai hpang, Karai Kasang gaw ndai Chyum laika hta baw tsun da ta nga jang, shanhte hte rau amu galaw nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw, anhte na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang gaw anhte hte rau galoi mung nga ai, ru yak kyin tut ai hkying ten hta mung, shi gaw arau nga ai re majaw, anhte na lit gaw hpa baw re ta nga jang, asak hkrung nga ai ten, dai ni ngu ai shani hpe shi jaw ya nga ai, dai shani hpe anhte ni gaw manu shadan ai hte pyaw pyaw rai na, anhte gaw asak hkrung nga na matu gaw ahkyak nga ai hku re. Matut na mung, Ehpesu 2 kaji 10 hta e, hpa majaw nga yang, anhte gaw Karai Kasang e tau hkrau lajang da sai mai kaja ai magam bungli ni hpe galaw na matu, Hkristu Yesu hte langai sha rai nga ai marang e, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ma ni ai, nga. Ndai kaw mung, hpa baw tsun da ta nga jang, anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw shi gaw tau hkrau hkyen lajang da ya sai da. Ngut ai hpang, anhte shi a kasha ni tai ai ngu ai gaw, mai kaja ai magam bungli hpe shachyen shaja na matu re ai, nga i, ndai kaw e tsun da ai hku re. Dai re majaw, anhte 2023 ngu ai shaning hta e, anhte shani shagu na asak hkrung lam hta kabu gara mai ai lam ni hpe tam i, myit yu let na, anhte gaw asak hkrung ra ga ai. Karai Kasang jaw ya ai ahkying aten hpe anhte ni gaw shi ra tsaw awng sharawng ai hku na, mai kaja ai magam bungli galaw ai hku na, anhte ni gaw jai lang akyu sharawng ra ga ai hku re. Matut na, anhte langai hkrai hpe Karai Kasang jaw ya ai magam lit ni nga ai hta, ndai magam lit ni hta mung anhte gaw shani shagu kabu gara awng sharawng ai hte anhte ni gaw galaw sa wa ga, dai gaw anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta e Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, shani shagu Yehowa hta kabu nna awng nga ga, ngu na n-gun jaw dat nngai law.